fálam faoi iarraí simúla faoi anmhithe. Ceart galore, déanais é éva. Rinamar dermid bhréagán amháin, téimis agus faimis é. Tararai. Fan, Alice an gluisan tú an sin? Tá. Bhí sé seo díon. Well, cad a dhéantaí muid inis? Caifimid na hanmhithe a acu ar as go dúna bréagán a ríis. Ó, tá is agam faimis slaach dríochta. Smuoinmh iontoch, tararai. Tá is agam, is féidir linn slaach dríochta a dhéanamh. Tararai, als téimis. Furfa Gare. Níos fabula is féidir lum na hanmhithe a chluistáil. Bhuile or slaach dríochta. Tá súil agam go nibróí sé. Alej, an gluisin tú sin? Se tá sé seanrúil go má. Cé a cheapan sibhatá ann? Lón, tíagar, nó pánthir. Seo lón bán. Wow sin ceart, tá lón bána ó neamh chutíanta go geaba bhíní ar feadh blianta fada gur miúdas a bhí undú. Tágan a bhíonna bán ó géin anmh ar a dugtar an géin coscar dafna. Ceart galore. Alice, tá siad có glótsa, béidir gur féidir linn iad a chunál. Ní féidir Eva, ní féidir linn, caifimid iad a athrú ar as go bréagán. Ó, ceart. Tá siad có glótsa. Caifimid níos mó a aimsú téimis. Téimis. Seo sébra. An rawa is agus go bhfuil strícha úthúla ag sébrí díreach cosúil le nó méarlord. Chomá leis sin, tá sébrí anbá ag rith, mar sin is fearr dún cosú ag rith. Am chun tú a thuirt ar ais. Seo gurla. Is í gurla an príomhánach is mó ar dahan. Ó bhó cumarsáidíonn gurla le breis agus filiciún difriúla. Tá gurla an láidir, is féidir lo rudaí a orthú de nuaire a mbealtainn. Is féidir le gurla teanga chomharthaí a eolam, uirlisí a úsáid agus fadhbanna a réiteach. Tuair ar ais chuig do bréagán. Seo lámara. Is brá le lámarí fehidí. Íhan siad de gná seangáin agus termítí sús le trocha bhíle in aghaidh an le. Níl aon íochla acu, úsáideann siad a deangacha fada, gramachacha chun na fehidí go léir a bhailiú cosúil le folús glantóir. Tá a deangacha an ada sús le fiche sa trí urlach. Dul ar ais chuig an gcuid eile den na bréagán. Féach ar seo. Is octopus mór an agéin cúné an toctopus is mó ar dahan. Is féidir leis fás có mór le cóir. Is féidir le octopus dá, igad de ahrú, cosúil le carrigacha, ganamh agus feamin. Ó féach, dahraí sé dá in áríra. Tá sé flug. Seo alpacas. Is ihorí plandaí iad alpacas. Tá siad cóchardúil nach daithnín lo a bheith ina néanaar uaireanta agus bhíonn siad ag caitheamh seile uaireanta. Caitheann alpacas seile nuair a bhíonn siad ag argóns faoi bhia nó spás. Agus féach tá cóla ann lena leanann. Tá crúba géire agus géige ládra ag cólaí a chuidíonn lo crainn a ghrapa go hanmha. Tagan cóla leanamh ar a dugtar Joey ar bhéid póna gelatín, cé có glótsa.
Cudlíon cholí sús le fiche uair sa lá an féidir leat é sin a chreidúint? Seo é an camel. Tá camela ionach má ag ól isce. Is féidir lo sús le chuige sa dó galún isce a ól ag an amcéine. Is féidir le camela daoine agus soláthirtí a umbar trasna tuairis fása. Tá sé cóte, ach is féidir le camela déláil le tiopaí anard agus ní aonn siad dó gréine riamh mar gheall ar a bhíonna tiúb. Tugamis ar aisliú chuig de chairde. Vragon Dragon. O'Neill, Tom of Vragon Dragon Bio. Oh. A dhia, cad atá seo ag déanamh an seo? An Scanrúil. Ní cosú le ceann de mo Vragon é seo. Eva, siom of Vragon Dragon nua, go raibh maith agus asmé a chábháil. An bhacatú sin, seo capal clidistala agus bó. Déad a capal clidistala a bheith cóthard le himróir kisfella agus miochan mar charbheog. Déad a siad carbán antrum urlaisí ferma agus fiútóistí lán le daoine a tharraingt. Déad a nabá a bheith anmhór agus miochan mar charbheog freisin. Tá a gurb an cóachtach. Tusa stadanis. Coffee may iad a ahrú ar as go breagán inis nó brisí siad gach rud. Seo Dragon Komodo. Is iad Dragon Komodo na dreigití is mó ar dahan, tá an nerabal cócóach gur féidir le slap amháin an bhí mór omláin a legan. Chomát leis sin, bolla siad lena dangacha. Is féidir lo ric a cappa, snáb go maith agus fiúchrain a grapa. Tá. Ani, def, haindig. Sha, tá si go léir bailithe agan. A ghuiní, déanamis trá na gceist beag chuna eáil an cuiban libh annacha na nanbithe agus na fíricí fuhu. Cad é anam an anbhí seo? Seo lón bán. Agus inis, cad é anam an anbhí seo? Ceart go leor a chairde is anbhí ithe seangán é seo. Agus cad é anam an anbhí seo? Seo octopus mór an agéin ciún. Alice, cad é seo? Ceap mé go raibh na hanbithe go léir bailithe agan. Níla is agam, Ava. A ghuiní is mise é chur mé dalamológ earl. Oh, a Amagon yo. Eva, Alice, an rawa is agam go bhéad a crugil chuda le súlaháin oscailta. Ní rawa is agam. Tá sé seo ó scríú. Tá súil agam gur álam tú a lán rudí sanúla inniu. Tá carnaltóir seo ionta. Tá an bhealacrúchar chun fionúir. Tá sé seo go thumláin ionta. Cad atá ag tarlú? Ná bhí uairtha, tá sé seo agam. A lehéid de bhí á. Bhí bortha. Casí an slaat dríochta an dinosaur ar ais in a bhréagán. Cá bhfuil de chhlaatríochta. Ó Níl, chail mé é. Ná bhí bortha, fan an seo. Níl tá sé ról an séra. Bí cuar
Furamach. Seo Hirasaurus, bhí sé ar cheann den na dinosaur is nuatha a aimim siad riamh. Bhair sé os ceann 300 milliún bliain ó shin. Bhí sé glóta ach tapaí agus contúirteach. Fuair mé mo chhlaat dríochta. Yay! Is a. Hori. An riamh chuirmis na dinosaur seo ar ais. Datha, Alish, feimish na dinosaur galéir, ach cuimhní leis an slaat dríochta seo. Is féidir linn aon dinosaur a chasa ina bhréagán. Fuman sé contúirteach ach spríú. Ceart galore, déanamh sé. Ceart galóir, déanamh é. Téimiis ar thór ó féist. Cá bhfuil an dinosaur? Ar chualaú sin? Woo, seo ódal cutlass. Woo. Ní dinosaur a bhí ann, pterosaur a bhí ann. Bhí sé ar bhéid epsilon bheag. Yeah. Tá sé seo cósfriú. Seo Madrungosaurus bhí srón gear agus a lán fiacla aige bhí air bheag ar a cheann. Chuirmis ar ais thu anois. Tá stríomh gurm aici ag rith síos a curc sin mar a fuair sí a hanam. A lehéid go bhí á. Casfamis ar aisthú dino. Dul ar ais áit a manan tú. Woo, seo Corygosaurus. Cílíonn a anam leirt clogad, bhí creasta mór aige a bhí cosúil le clogad. Bertha agat. Balaco gnoha. Ho. Seo baralolta bhí a lán cosanta aige có fianúir. Chuirmis ar aisthú dino. Tá mé ag tógáil fosca ionas nach féidir le haon dinosaur teacht orm. Seo interrupted. Ní raibh an dino seo ann, rinne é is éireann, is dinosaur bhuileann é, scanrúil cliste agus go thumláin fiáin. Téimiis ar ais leat. Tá mé ag imirt cluiche. Seo é Pyroraptor. Cílíonn a anam gadaí tine, Credan ólathe go raibh sé clúdathe le cleití, bhí an raptor seo beag ach tapa. Sin é.
pizza. Seo é gonacratos, bhí a dó airc air agus bhí sé ar bhéid go. Am dul ar ais. Bhí sé ar bhéid madra as na scanán, tá sé bhd níos mó, díreach le high school. Téimis ar ais leat. Seo é an disturtas reg, ní dinosaur fear é. Fóscan rúil. Rinne disturtas ris a Saherlin agus tá sé an fuachta. Sa dó canál, níos faidir ná aon anbhí eile ar an phláinéid. Téimis ar ais bhaile leat. Seo é Yankunosaurus. Is féidir leis dul chun fada le bhscoile. Téimis chun é a ón. Go díreach mar sin. Seo é Gnuadictus Sherus. Tá cumad reit beaga. Seo é Carnotaurus. Cílíonn a antar fiol a háin mar gheall ar a airca. Féach ar a láha beaga glóta, téimis. Iba, Daha, Faith Kada Fourme. Neil. Carrot galore. Ag tarlú an seo is bralam bonderg, falta go dtí mo héh bonderg. Is bralam gurm agus falta go dtí mo héh gurm, tir chuig mo héh gurm. Tir chuig mo héh bonderg. Cad tá an héh bonderg níos fearr. Níl, is é an taobh gurm an ceann is fearr. Rowní níos bonderg, rowní níos gurm. An ceann seo. Agus an ceann seo. Bonjarg is fearr. Tá gurm is fearr. Bonjarg, gorm. Bonjarg, gorm. Oh, agus tá smuoineh agam, tóg bhí mé an dá ceann agus tufaí siblam.
Cé fá glítú urin an seo. Déanamish clutha chuna all amach cé acu is fearr plank nó gurm. Bonjarg. Gorm. Carrick Paupéir Shasur Broga. Tá súlagam go mbeidh siad ina gardsa tar éis dóibh imirt le héile. Is é de botún é. Inis is tusa tá cinnta. Ó ní ha, ba chóir go mbeadh sé ina cluiche cardúil. Tá smaoinemh níos fearr agam. Taispeáin bhí méid dóibh go bhfuil bonjarg agus gurm chomh maith le na chéile, déanamish túr mór bonjarg gurm mar seo. Alid Vera féach ar an túr mór seo. Wiú. Ho. Tá cuma níos fearr bonjarg. Níl tá cuma níos fearr gurm ar an túr seo. Ó, ná habar é seo a ríis é. Bonjarg. Gorm. Ba é de lucht é. Níl ba é de lucht é. Níl is tú a bhrúi é. Níl. Bhrúi é. Ó ní ha, tá súlagam go mbeidh siad ina gardsa tar éis seo. Daha Rowney an céad vís gurm eile. Rowney an céad vís bonjarg eile. Ba watlam an ceann seo. Agus an ceann seo. Tá cuma wá ar na popsiclas. Daha caithfí tú na popsiclas a dhéanamh tú féin. Cad Déanamish popsiclas sláinsúla. Déanamish class ar Alex agus Vera agus malartíimish na gá seo le high spree. Am den sméir gurm. Anish curfamid iad go léir sa rótóir. Ban tatnamh as na popsiclas. Ba watlam bonjarg amháin. Gurm amháin domsa le de huil. Có granvar. Oh no. A ghuine níl tábhacht ar bit leis an dá. Níl. Tish go bhfuil an gurm agus an bonjarg go maith a rain. Sin níos fearr. Sílam go néiríonn siad cardúil a rain. Whoa, tá siad ag cumarsáid tá sé sin iontach. Hey, a daha Rowney an vís dhéarnach. Ó dasha le de huil. Adasha. Yay! Co-granvar. Ní granvar. Bhuail ar a laiatá siad ina gardsa inis.
bhfuil a chara déanamais an práiseach seo ar fad a glána sús.